pendant 13 jours. En France on a fait le tour du désordre et des passions, de la disproportion de notre temps qui court. Voilà pendant 13 jours, la France a fait son discours. Sans oublier qu'en chanson, quelles que soient les raisons, cela finit toujours. Un peu comme les lampions, survivant au réveillon, peu à peu toute passion s'éteigne. Comme les rues s'ennuyaient, quand le 14 juillet, emballait ses balles et ses rengaines. Voilà qu'après 13 jours, en France on reprend le cours d'un folklore quotidien qu'au fond l'on aime bien, qui vient toujours le jour. Les lampions, les passions, peu à peu s'éteignent. Comme les rues s'ennuyaient, quand le 14 juillet, emballait ses balles et ses